Tengo 99, entré a los 100 ya. Yo nací por allá a los lados de Los Ángeles, de Cabildo. Por ahí, por las puertas, por ahí nací yo. Los venimos de allá como en el año 1910, parece que fue. Y de ahí llegué aquí a Ñigüe y no me salió más de aquí. ¿Se casó don Maximiliano usted acá? Sí. ¿Su señor es de aquí del Ñigüe? Sí, de aquí, así es cierto, de aquí ella. ¿Y cuántos hijos tuvo? Cinco. Cinco hijos. Sí. De edad de 7 a 8 años más o menos. Y desde el tiempo ese que me gustó cantar a los vinos, ese me lo enseñó el Fideito, mi papi, porque él cantaba, o sea, no sé por qué no le gustaba enseñar, siempre lo pillábamos a la mala así para aprender el verso. No le gustaba enseñar. Y ahí yo pues, empecé a escribir versos, pues. Total que escuchaba algunos versos por ahí y los acopiaba yo. En ese tiempo se usaba el tintero con la pluma. Claro. Y ahí empecé yo. Y después el que me acuerdo algo es cuando vino el Papa, don Pablo II, cuando vino a Chile. ¿Le puedo cantar un pedacito? Sí. Del Vaticano salió un palomito volando. Así le viene llegando aquel enviado de Dios. El pueblo lo recibió con alegría y anhelo. Viene a darnos un consuelo a la tremenda aflicción. Al descender del avión, se agachó a besar el suelo. Algo me acuerdo de... Don Maximiliano, ¿y a usted después las personas lo llamaban para ir a cantar? Sí, los invitaban. Por lo menos yo ya sabía la fecha cuando me la vi, acá en Cerrillo, por ahí donde mi compadre Fidel. Y ahí conocí aquí al amigo Fortunato. Pero cantamos y después nos mandábamos las copitas, pero nunca conversamos bien como ahora después. En la parte más lejos que allí, no sé. Me llevaron de ahí, de Putaendo, me llevaron, pero allá a la Rincuela de Silva. Bueno, ya me la Virgen también y fuimos en la. Pero hace mucho tiempo fue. Sí. ¿Cuándo dejó de cantar a lo divino? La última vez que fui el velorio de la Virgen. Aquí en enero. Me levanto en la mañana. Lo primero que hago es mirarme en el espejo. Cada día estoy más viejo. La cabeza pura escana. De esa hora temprana comienzo el día penoso. De verme tan recanoso. No me alegré ni un pelo, pero después me consuelo. Estoy viejito, pero orgulloso.